Halo Sobat Tukang Rekam dimanapun berada, kali ini Tukang Rekam akan memberikan info tentang resep minuman jahe hangat untuk meredakan batuk. Berikut adalah resep minuman jahe hangat yang dapat membantu meredakan batuk. Bahan-bahan: 2-3 cm jahe segar, dikupas dan diiris tipis 2 cangkir air. 1-2 sendok makan madu, sesuai selera, setengah lemon, peras airnya, opsional. Cara membuat: 1. Didihkan air dalam sebuah panci. 2. Setelah air mendidih, tambahkan irisan jahe ke dalam panci. 3. Biarkan jahe merebus dalam air selama sekitar 10-15 menit untuk mengeluarkan rasa dan sifat-sifat penyembuhannya. 4. Matikan api dan saring air jahe ke dalam sebuah teko atau cangkir. 5. Tambahkan madu ke dalam minuman jahe, aduk hingga tercampur rata. 6. Jika ingin memberikan rasa asam segar, tambahkan jus lemon secukupnya ke dalam minuman. 7. Minuman jahe hangat siap disajikan. Anda dapat menikmati minuman jahe ini 2-3 kali sehari, terutama saat batuk terasa kering atau tenggorokan terasa gatal. Jahe memiliki sifat antiinflamasi dan dapat membantu meredakan batuk serta memperbaiki sistem kekebalan tubuh. Madu juga memiliki sifat antimikroba yang dapat membantu meredakan batuk. Namun, jika gejala batuk Anda berlanjut atau memburuk, disarankan untuk berkonsultasi dengan dokter untuk mendapatkan diagnosis dan pengobatan yang tepat.